Tres son las yaves del rekodro de un invierno i un enverano en otra sivdad. La olor de los mustachudos en el katramiz grande ariento del almario del mupak. La olor de estampa freska de los muevos livrikos de Tenten. La olor de krem Nivea reaksionando kon la bronza de mi kuero, el oro del sol i el mavi de la mar. Mos eskuzamos muncho. La karosa maravioza no pasara por Tel Aviv, ni el vapor para las izlas enkantadas.